D'Märli vom gute Mënsch. Einleitung. Es het emol e junge blonde Giel gäh. Berto isch si Name. Er het zäme mit sinere Muetter und sine Gschüschterti ìm ne Dorf, wo Gunzhuse heisst, gläbt. Der Berto het kei Vater meh, isch er doch erscht im letschte Johr bi eme Unfall während der Arbeit duss uf'm Feld vo sim Ross gstürzt und seit denn isch em Berto si Vater äbe nümm uf der Erde. Mahn er in Friede rueje. Wil der Berto aber erscht 7 isch, scho gli bin ich 8, wie er immer wieder seit, kann e d'Muetter also vorerscht äbe nit uf d'Feld schicke, um die härti Knochenarbeit vom Vater z'übernäh. Und so läbt also der lebensfroh und träumerisch Berto zäme mit sine drü Gschwüschterti, der 5-jährige Ann, sim 2-jährige Brietsch em Gustav und der kliene und zuckersiesse Gabriela, wo erscht seit emne Jahr uf der Erde isch, zäme mit ihrer Muetter im kliene und windschiefe Häusli, wo em Berto si Vater noch selber baut het, in der Nächi vom Ortsrand von Gunzhuse, grad in der Nächi vom Wald. D'Zite si alles angere als eifach, oder ums angers z'säge, es isch e recht e härti Zit, i wellere der Berto do also läbt. D'Brot wird noch immer im Hus bache und wer Glück het und es paar Hiener und Gäns und villicht sogar es paar Säuli hinger'm Hus het, dä mues villicht nit emol gross Hunger liide. Wer aber sogar e kliene Acher het, dä schient bsongers glücklich z'si. Wie äbe im Fall vom Berto siner Familie. Nume stellt sich ja jetzt d'Frog, wer de von nun an äbe uf dem Feld soll baure.